Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хаттар ду, шаьш Ӏийд долчу хенахь вуьшта муьлххачу цхьана кхечу дийнахь билгал а доккхий, зударий, бераш, шаьш, божарий, ша берриге иштта, хьун йолчу иштта садоӀуш йолу меттигехь вовшах кхета и мега аьлла. Зударшна божарий гуш, божаршна зударий а гуш. ЦӀа далахь шеко йоцуш иза хьарам ду, хӀунда аьлча божарий, зударий цхьана меттехь гулбалар иза мегаш дац. Иза мегаш йолу меттиг иза маьждиг ду, амма цигахь а зударий, божарий вовшийн ган йиш йолуш бац. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, божаршка олура цо, аьлча асхьабашка, радияллаху Ӏанхум, шу совца и зударий ара а бевлла, шайн цӀа дӀабаххалц аьлла. Ара а бевлла, шайн цӀа дӀабаххалц. Зударий шайн цӀа дӀабахча, тӀаккха божарий арабовлура маьждигера, элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа божарий, зударий вовшийн цхьана меттехь Ӏаш хилча, масала, Ӏийд бахьана долуш иштта, тӀаккха царна вовшийн го. Царна вовшийн хаза а хеза. ТӀаккха цигахь маре бахаза берш а хуьлу, маре баханарш а хуьлу, башха хӀума яцара. Ткъа сийлахь волу АллахӀ Дала боху вай цу хӀуманна тидам бахь: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم». Ахьа алахь ийман диллина болчу божаршка, шайн бӀаьрса ларде, иштта шайн Ӏаврат а ларде. Иштта АллахӀ Дала зударшка а ала боху: «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن». Алахь иштта ийман диллина болчу зударшка а, шайн бӀаьрса а ларде, иштта шайн Ӏавраташ а ларде. «ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها». Амма цара шайн хазалла а гуча ма йоккхийла, боху Дала. КхидӀа аят деха ду, и зуда цуьнан юьхь ган йиш йолуш верг, иза цуьнан да ву, цуьнан цӀийнан да ву, цуьнан ваша ву, цуьнан вешин кӀант, цуьнан йишин кӀант ву, тӀаккха цуьнан марда ву. Иштта ненан цӀийнан да ву. Иштта ненан кӀант аьлча, иштта кхидӀа цӀийнан ден кӀант ву. Я иштта нехан, амма кхиаза долу божабер а ду. Эцарна бен зуда ган мегаш яц. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна и зударий, кхин божарий болуша, кхечанхьа, амма вовшийн гуш уьш болуша, цара сакъерар ду-кх цунна, жижигаш доцуш, чайнаш молуш, иза ша дерриге а хьарам ду, мегаш ду аьлча, иза мегаш дац. Дала кхечанхьа ма-аллара: «وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى». Шу совцийла шайн цӀахь, боху Дала. Шу Ӏайла шайн чохь, боху Дала. ХӀара омар АллахӀ Дала деш ду, шен луъучо кхочушдийр ду хӀара, шен ца луъучо кхочушдийр дац иза. Амма мега аьлча, хӀума мегаш дац, цул совнаха масийтта диъна вай хӀинццехь ма-аллара аят ду. Шу совцийла зударий шайн цӀахь, боху Дала. Цхьа жехӀил санна даьржина ара ма довлийла шу. Шайн догӀмаш хьадоьллуш я стегарий, божарий эбелла цхьана меттехь хуьлуш. Цундела «وقرن» бохург «الزمن» бохург ду боху тафсирехь. И бохург ду, шайн цӀахь Ӏар и тӀелоцийла аша. Шайн цӀахь Ӏар и доьхкийла аша шайна, ара ма дуьйлийла шу. Мегар ду зударий цхьаьний гулбелла баха садоӀуш йолу метте, и генахь а ца хилча хьанна, шайн цӀийнан, амма божаршна шаьш гуш бацахь. Божаршна шаьш гуш бацахь. Цундела иштта АллахӀ Дала кхечанхьа боху: «يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن». Иштта кхидӀа аят ду. ХӀай пайхамар, боху Дала, ахьа олийла хьайн хӀусамнаношка а, иштта хьайн йоӀаршка а, иштта ийман диллина болчу нехан хӀусамнаношка а, церан зударшка а дӀакъовлабалар аьлла. Ткъа зудчунна тӀедуьллуш хилча, и дӀакъовлаялар дӀа мегаш ца хуьлу цунна нехан божарий болчу меттехь, вовшийн га а гуш, вовшийн дуьйцуш долу къамелаш а хезаш, хьало, дӀало, иштта кхидӀа къамелаш а хезаш, цхьана меттехь я Ӏийд хуьлийла иза, я вуьшта хуьлийла иза, Ӏа. Валлаху аӀлам, иза хьарам ду.